Maliang-liang. Dili tongos yang ah. Héi, para panjak-panjak ajak makejang. Kancing-kancing paoné. Wéh. Jani bulan pitung dina lawaré ada, ha. Ada né demen lawar barak, ada né demen lawar putih, bah. Onyang ada jani, onyang ada jani. Ha. Héi. Duh, duh, duh. Ida Déwa Agung, duh, mi. Sampun mangkin madan pawiwahan, dah nglarang pawiwahan. Nah, Ida Sang Uniwara masih sampun puput, ha. Né jani mapan suba onyang jangkep. Dah, jani peranten nang i déwék jani katongos. Nah. Nah, pamiarsa samaka sami. Asapunika aturin titiang. Kirang langkung nunas ampura. Om Santi, Santi, Santi. Yét! Baik, demikian tadi penampilan peserta nomor undi 1. Dewan juri yang kami hormati dan hadirin yang berbahagia, untuk acara lomba topeng melampahan akan dilanjutkan nanti oleh MC saya. Nah, sudah ada di tengah-tengah kita Suwandari yang akan memandu lomba selanjutnya. Dan tentunya saya atas nama pribadi mohon maaf apabila ada kekurangan dan salah kata selama memandu acara pembukaan. Saya Mahendra. Saya Triadianiani. Dan untuk menutup acara pembukaan tadi sekaligus untuk mempersilahkan peserta selanjutnya, kita akan panggilkan terlebih dahulu sebelum kita akan serahkan kepada MC yang akan memandu perlombaan kita pada siang hari ini. Untuk itu langsung saja. Bersiap-siap untuk peserta nomor undi 2. Sekali lagi saya tanyakan, apakah penabuh sudah siap? Aman ya, dewan juri juga sudah siap nampaknya. Untuk itu langsung saja kita sambut yang bersama-sama, inilah dia penampilan peserta lomba topeng melampahan nomor undi 2. Selamat menyaksikan. Binawang luir. Wih. Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu Agung. Suka tanpa wali duka yakti. Makadi manah titiang kadi mangkin, wih. Yén geminap sané makawit, napiké sané ngranaang? Duaning adané déwék dini nyat pada nyaraka mapangiring pamargan Ida Sugra. Mangdané nénten nyidang punika cakra antuk wibawan Ida. Ida sané mapuspata boya nénten sios. I Déwa Agung Anom Wirya Maha Sirikan. Iriki ring wedangan puri Grogak Timbul Sukawati. Ida wikan widada wicaksana awanan sampun mabukti sida ngasorang kibalian matur. Sangkaning titah sira Maharaja Luwi. Saha sané ngicén pusaka pajenengan puri di Klungkung, kinarantaka maka mimis selisihan. Apan ada sesumbar kibalian matur. Yén sing pajenengan puri di Klungkung ané lakar medal, kibalian matur saja bakal mati. Awinan lantas kapundut. Sangkaning yasan I Déwa Agung Anom Wirya Maha Sirikan. Ida raja mamuis saha ngicén wewidangan tami wewengkon. Ring wates kauh Tukadaya, wates kangin Tukad Petanu, ring sisi kaja Gunung Batur ngantos pasisi kelod, pasisi Segara Purnama. Duaning sané mangkin Ida pacang madeg nata, mula patut kadampingin Arda Nariswari saha kicén okan raja manguwiné sané mapesengan I Gusti Ayu Mas Putra. Bilang lawas nalika. Wih. Sané mangkin duaning sampun kakicén. Raris kamargiang wiwaha. Wiwaha mula patut kapuputang antuk Ida Peranda. Wih, tegeh Déwa Ratu. Para ulemané sampun mapupul. Jani paling melah tangkilin Ida Peranda. Arya nawang, nawang, nawang titiang. Palungguh Peranda pinaka Bagawantan puri iriki. Duaning sané mangkin sampun jangkep bakal ngamargiang upakara terus kapidurus Palungguh Ratu Belanda. Belum ada, yes. Masuk apa? Iya, iya, iya. Iya, para sara sono. Jati wati redaya. Nuadanu iya saha. Sugati. Sumala majagat siwa. Luar wijil. Luar wijil mangaran sira Prandi Sakti Tekas Narada. Pinaka purohitaning Déwa Agung Agung Maha Sri. Maksadaken kunang yadnya, mangaran yadnya wiwaha. Om Kesama Swam Mahadéwa Sarwa. Edan para. Wancening kita nyen masih Déwa. Mula bapané bakal muputang yadnyan seni. Kéwala sakondéné bapa muputang né gumanti ada piteket pabesen bapa tekénang ragan seni. Indik apa né madan wiwaha, apa tetujon wiwaha, akuda ada pacangkang wiwaha. Ané kapertama apa madan wiwaha? Patemu laki kerawaning rambi, sida matumilan dados sasiki. Kaiket ban sekala kelawan niskala, sekala kaiket ban cara jani cincin. Niskala né kaiket ban banten iraga. Mangkan wiwaha né adalah upakara né sangat mulia. Mapan kasaksiné bener madan trisaksi. Besik saksiné déwa, manan ada banten layapan ring mula. Nomor dua ada saksiné buta awanan ada banten pabiakaon pabiakala. Oleh nomor telu ada saksiné manusia, awanan ada prajuru adat. Uleman sareng sami sané nyaksiang. Tuh nya tegas ya, begitu aku ada tetujon wiwahané kan. Besik ada né madan Dharma Sampati. Apa né madan Dharma Sampati? Sangkakalih manubi nglaksanayang dharma manut sakadi dharmané agama. Ané nomor dua ada né madan praja. Sangkakalih mangda sida ngwéntenang preti setana sané bakal nglanturang swadarmaning manusa. Ané nomor dua ada rati. Sangkakalih sampun prasida matemu semara, patemon kama bang kalawaning kama peteng. Disubané kéto ada lantas pacakan yuah. Besik ada né madan Brahma miwah. Sing madan Brahma miwah. Né jani ada lantas Sang Brahmana wikan ring daging-daging sastra, wikan ring daging-daging Wéda, katuré lantas anak rabi. Oh, to kadi pamargin Dayang Nirarta awanan akéh Ida manuyoga. Ada Brahma Keniten, ada Brahmana Kemono, ada Brahmana Panwawa, ada Brahmana. Ané nomor dua ada né madan Daiwa. Sing madan Daiwa. Né jani ada pinaka Sang Yajamana. Katuré lantas anak rabi pinaka pangurian. To né madan Daiwa. Ané nomor telu ada né madan Prajapati Wahana. Né pada sakadi pamargin Ida Brahma, Ida Déwa Agung Anom. Awanan polih restu saking Maharaja Bumi. Ada né madan Gandharwa Wiwaha, wah né sing dadi tawang né tunangan. Saétan suba ngancén. Disubané kéto ada né madan Asa Wiwaha né sangkaning demen. Pada-pada demen. Disubané kéto ada né madan Raksasa Wiwaha. Sing madan Raksasa Wiwaha, wéh, yén né mamiut, bakaruan sing demen, paksa panyaté. Dé nomor terakhir utawi né untat ada né madan Paisaca. Yén né wéh nganggon obat-obatan, nganggon miras. Pang nyak subané lantas naé punya mara lanjah. Sing kali kéto. Nah, kéné, kéné, kéné malu. Bapa bakal muputang yan cening kena itu ada pengayah, pengayah. Bancening, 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 bancening. Iya. Mih, iraga nyoh-nyoh mai tak ngayah. Iraga ngelah kurenan. Hik neng, hik neng lengkep boloné. Iraga medaun ngelih mengané ngayah, ngiring hidup merana. Wih, apa wih jadi sasih-sasih. Oh, ulih nyemengan ke Bandung, tengah ke Lungkung. Yang pendok andi bin kok Buleleng. Lelah awaké ngadoang. Doang sing, yo sing engkén yo. Soalé rama liu ngadoang ke man dari sesari liu nah gitu. Halo, Déwa Ratu. Ini Wirata dadi pengayah, apa mungkin lantas jero jani Déwa Agung bakal namun arya. Mi Déwa Ratu makanyeran aryané. Uli iwi menjuk kelek, ada dua kayu menjuk kelek. Oh, mara tambah min demi kelek, mara tambah min demi kelek. Ni apa yang kelek bae. Ada nang luang daya. Ya, walau dia kan udah bangun semangat nganturang ayah di malu. Oh, iraku jadi mantu di Belau. Wih, Belau, kau kan dengan Belau. Oh, bagian tek-tek, rajang. Oh, ya nak ada adu, ada macam lawan. Ya lawan masyarakat. Oh, bene bedik. Lawan kéné liu. Nyoh né liu nak pekecap uyah kanggo masyarakaté. Oh, nak ya kali gerakné. Anu lawan lu, anu lawan pemerintah. Oh, ya, ini bene liu, anu. Oh, makejang uragan wan ben. Ah, kéto nya. Amun to ngalih hak wayang iraku kéweh kéné. Kayuk kéweh wit rauh nunyan ngelah kurenan perangkat uyut kan gaé. Iraku dah jawab rumah tangga di rumah. Ya mangan orang rumah. Ya begendap saja. Ya walau ya kéngkén. Oh, ini panjang, panjang itu Déwa Agung di puri. Mih mengendap ada. Oh. Jani apalagi jani tenda-tenda lakar. Wih, beradukan jani rauh pangkai wayah. Jadi dulu weh. Ijo, ijo. Ijo dah kemarin tongos ayah jadi banglah. Baik, itulah tadi penampilan peserta nomor 2. Sebelum kita lanjut ke peserta nomor 3, kami informasikan kepada para penonton ataupun pendukung yang hadir hari ini, dipersilakan untuk membeli kupon di meja registrasi sebesar 10.000 satu kupon, di mana kupon ini akan mendukung pemenang juara favorit nanti. Jadi, kami informasikan kepada penonton ataupun pendukung yang hadir pada hari ini dipersilakan menuju ke meja registrasi. Penabuh, ready? Siap? Baik. Dewan juri bagaimana? Siap? Baik, mari kita saksikan peserta selanjutnya, yakni peserta nomor undi 3. Guntur werdi cenani. Mula-mula sira Déwa Agung Anom, gesah ring Semarapura. Putra oleh Sang Natyang Gambir. Ora. Déwa Ratu Agung. Yén raosang sing telah bani déwék ngraosang. Yén ketekang sing telah bani déwék ngetekang. Ini kaluihan Puri Gerogaki ini di jagat timur. Ri sapamadeg Ida Betara Dalem. Tabik pakulun. Mangda titiang ten kacakra antuk wibawan Ida, Ida Puspata Déwa Agung Anom Wirya Maha Sirika. Ini kawéntenan Ida angwarat iriki ring Puri Gerogaki. Sané duké nguni Ida prasida ngasor ring balian Batur. Masrana pusaka bedil kinarantaka mamimis beki selisih. Nika wantah druén Ida Betara Puri Klungkungé. Irika té sangkanian. Sangkanian pikarsan Sang Natyang Mengwi. Ampura titiang Ratu, Ida Cokorda Sakti Belambangan. Ngicénang genah jagi ngwangun Puri Gerogaki. Wates wewidangané punika maring Tukad Ayungé, neked Tukad Petanu, Gunung Batur lan Segara Purnama. Yén baosang titiang malih. Risampuné kapuput, Ida ngwangun puri Grogak lan ngwangun parhyangan sané mangaran Pura Penataran Agung. Kadegang pinaka Begawanta, ampura titiang Ratu, Ida Pedanda Sakti Teges. Ida Pedanda Sakti Teges, dahatning pradnyan tur wisésa, tur wicaksana. Rikalaning Ida mapawarah-warah pidaging sastra waci tata titining Sang Angorat Ida Déwa Agung Anom. Kotamaning ksatria mahutama. Tan surut ngawé sukertaning jana. Pih, Déwa Ratu. Yén asapunika té kawéntenan Ida, maka Sang Ateng Angorat jagat Puri Grogak. Yén cara jani, dija maan ngalih sai, sing ada wani nyidang nyamik pada. Wih. Bawar pun jagat. Nah, ring mangkin Ida Betara Dalem jagi pacang mangkin upacara pawiwahané. Mapan sampun Ida Déwa Agung Anom matemu kajatuh karman sareng Ida Sang Nateng Putrining Mengwi sané mapapasih Déwa Ayu Muter. Né mapan kapuputang antuk Ida Begawanta, né paling melah, paling melah déwék tangkil manjeng Ida. Sira tangkil. Iya. Oh, iya. Mamitang lugra titiang Ratu. Begawanta sané dahat suciang titiang. Titiang rauh mangkin nunas pidabdab lan makana Ratu tumedun ngicénang pawarah-warah. Inggih, durus, durus, Ratu. Om kasama suamam Mahadéwa. Sarwa prani hitang kara. Mamuci sarwa papebhyah. Palaya susada siwa. Apa nirus ngulun namun carakan ikanang japa mantra. Dadi eta carakan ngulun. Dateng aminta-minta pawarah-warah. Pikangkam upacara pawiwahan Sang Prabu. Segera bijil. Iya. Bantening suba makelo bantening kaya suba ada nengang kopi. Oh. Nah, ambil jani. Lah, kedengenan soja kamu ya, Bapak. Manut kadi agama Hindu, Purwa Dresta sané kabaos. Rikalaning iraga nglaraken ikanang yan. Ayo saulah-ulah saubah. Tan manut mabener linging aji. Ya ta amerih. Ayu majemah alus. Oh, dini suba katamaning sang wiku. Cara rama ya bapa. Cara rama ya bapa, wenang bapa ngwedar mapawarah-warah, ngwedar pidaging sastra wajik. Nah, né jani ada upacara pawiwahan Ida Sang Prabu sané kabaosin Brahma Wiwaha. Ané mapiteges, rikalaning iraga dadi manusa, iraga nyaluk grihasta asrama. To kadasarin antuk tresna, saling tresna, lan kacumpu kunang keluarga. Yén cara bahasa Indonesiané, terjadinya perkawinan antara satu dengan yang dua, lelaki dengan wanita, pada sama-sama cinta dan direstui oleh orang tua. Pun kena, pun cening to. Nah, jani mapan suba kadung pada tresna Ida Déwa Agung Anom kalawan Ida Ayu Puter. Jani paling melah Ida Pedanda jagi lakar muputin acara pawiwahan Ida Sang Prabu. Nah, mangkin cenaka lumiringin rama ya bapa, dikraya muputin upacara pawiwahan. Berjek demen san keneh. Ya, demen berjek sing kotak-kotak pentelan. Mani raga ngatur ngayah di kiri puri Gerogang. Oh, cingakin Ida Déwa Agung Anom sareng Ida Ayu Muter. Wih, memang pasangan memang sangat betul-betul mentul serasi. Memang betul-betul serasi, ya. Bagaikan Romeo and Juliet. Oh. Adi Sang Hyang Semar Ratu. Oh. Angob titiang Ratu. Pik adi pangandikan Ida Pedanda. Sakti tegas. Né mula utama. Pawiwahané ané mula utama Brahma Wiwaha. Né sapada-pada demen, pada-pada suka dan direstui oleh orang tua. Dan cara iraga bidan, raga telu lah kurenan, adung buang dén. Ané kapertama, iraga nyuang kurenan. Ané kabaosin Brahma Wiwaha. Cinta sama cinta dan direstui oleh orang tua. Ané nomor dua lantas, ada ané madan Mada Gandarwa Wiwaha. Artinya iraga suba saling mencintai tetapi tidak direstui oleh orang tua. Ngéngkén ngrestuin, oh. Bekadung iraga nyuang nak ménak to, oh. Nak ménak itu nak mémé suba ngajak panak kedua. Pih, semprot bunguté. Pih, gawat. Sekat ané nyuang nomor telu né suba. Ané madan raksasa wiwaha. Kadung man punyah pidan di kafe, oh. Terjadinya pergesekan. Tuh, tuh, boy, iraga. Oh, minum ngajak waitress, oh. Jeg saget kang punya sing inget apa. Coba dikengken kadén unduk pidan raga man nancep pedaging man. Terpaksa jani yén bebeling waitress itu terpaksa berjuang. Oh, tuh. Telulah kurenan. Nah, sakéwala da nyentuh tuladanga. Perbuatan yang negatif, perbuatan yang bebas, terutama generasi-generasi muda, oh, generasi milenial. Pang sing iraga itu terlena dan terpengaruh dengan hal-hal yang sifatnya sementara. Apa win, apa win, pokoknya iraga itu berperbuatan bertitik tolak dengan agama Hindu. Pang sing cara agama Hindu Bali ini kangsaran tindak kuanandaya. Hah. Tuh, ini, Bu, morat-marit dadi hidup ya. Nah, sakéwala nah tu sing kéngkén. Iraga tetep raga bakti majeng ring Ida Betara Dalem. Nah, jani kayun Ida sampun pada-pada seneng, pada-pada suka. Nyak mapuluh iriki ring jagat Sukawati. Panjaké sami seneng. Tuh sané mangaran suka-suka ning hati, purié kabaos Puri Sukawati, lan jagaté, jagaté mangaran Sukawati. Pih, rasa liang. Jeg demen sami idup. Ning ani srébétang lakar ngaturang ayah. Cigir, jeg demen dong. Jeg demen gini-gini yang betang jawab gua dong. Wah, aturang ayah, aturang ayah ini. Wah. Baik, itulah tadi penampilan peserta nomor undi 3. Beri tepuk tangan sekali lagi boleh untuk semangat sore hari ini. Baik, sebelum ke peserta selanjutnya, sekali lagi kami informasikan kepada penonton serta pendamping peserta lomba, jika ingin membeli kupon, kami persilakan menuju meja registrasi, karena nanti pembelian kupon akan ditentukan juara favorit lomba topeng melampahan pada sore hari ini. Para penabuh siap? Baik, Dewan Juri. Baik, selanjutnya kita menuju ke peserta nomor undi 4. Untuk itu, waktu disilakan. Buana Tulus. Ora tunggu ikutan tinggal. Limuaning sono saya berasa. Wah! Déwa Ratu Agung. Wéh. Wah. Wéh. Wah. Ngrasa liang. Kadi kasiratin Tirta Amerta. Manah i déwék lamunan jani. Apa ké makranayan? Napi ké sané mawinan? Wénten i déwék driki mamekul ngiring kandi pamargan Ida Sugra. Déwa Agung Anom Wirya Maha Sirikan. Yén raos buah kapradnyan Idané buah. Ten sandang. Ten sandang buin raos. Kémaon. Banggayang titiang uninayang ri sajeroning puranané. Ri sajeroning atita wartamanané malu baos. Hadira sebuah jagat mangui kusakasih bani balian batur. Nika mawinan wénten sang murdaning jagat mangui sugra. Cokorda sakti pelambangan. Nika prasida raris nunas raya kanti ka Semarapura. Mangdané Gustin titiangé prasida tedun ngarep pangasora ya i balian batur sing pedasa. Ban pusaka selisih kinarantaka. Disubané lantasan prasida ngasorang ya i balian batur. Nika mawinan Gustin titiangé kapica wewidangan sakaja-kaja tanah batur. Sakangin-kangin wénten tukad petanu. Sakauh-kauh wénten tukad yéh ayu. Sakelod-kelod pasih purnama. Nika mawinan ngwangun puri driki sané mawasta Puri Kerogati Mul Sukawati. Dawuh. Sané jani ngraosang Ida bakal madeg nada diri kiring puri. Ri sajeroning madeg nada, ri sajeroning ngawau jagat patut wenang kadampikin anak rabi. Napi ké makawinan? Yén rerehang ring déwatané, Trisakti, Déwa Brahma saktinia Déwi Saraswati. Déwa Wisnu saktinia Déwi Laksmi. Déwa Siwa saktinia Déwi Parwati. Mawinan ada nak ngraos nak wani sakti, wah! Sing saja. Yén sing ulian kadampingin anak istri. Mawinan rabiné punika rab. Pinaraning pangetis. I pinaraning Ida. Prasida ngetisin pikayunan Idané bakal madeg nata driki ring Puri Gorokaja. Nika mawinan malih Ida kapica olih Dané Cokor Sakti Blambangan. Kadi okan Idané sané mapuspata, I Gusti Ayu Tan. Nah, nika mawinan wéntené patemuan purusa kelawaning pradanané. Ané jani bakal nglarang ané madan perkara pawiwahan. Nah, nah, nah. Tungguang déwék ngemel-ngemel padidi. Paling pinih becik ka dalan. Tangkilin Ida Sang Maraga Luih, sugra titiang, Ida Pranda Sakti Tegas. Mawinan Ida uning ring sajeroning sastrané, uning ring sajeroning pulah palih pawiwahan. Singgih, singgih Ratu Pranda Sakti Tegas. Titiang panjak Ratu tangkil rauh sandang. Durus, durus medal Ratu. Grut. Durus, durus medal Ratu. Om Aditya Parama Jyoti Rakta Teja Namastute Sweta Pangkaja Madhyasthe Bhaskaraya Namo Namah. Riwa samahayati anglaraken Surya Sewana. Moga-moga kasidaning jagat muang sadagingnya ngamangguhaken dirgayusa, dirgayusa pada sami. Antian iji. Antian mawas-awas sira Sang Mahayati. Lascarya. Nyan ya gerenggang-gerenggang dari semang barah sangké. Ah! Pancening menggigil. Ida Déwa Agung, ikang tangkil kelawan bapa kita. Inggih, Bapa. Bah! Né suba indik pawiwahané, ané bakal satuang bapa jani. Ri sajeroning Prabu Wiwahané, pawiwahan Ida bakal madeg nata, mawinan nyinawang. Disubané cening kidang makada nak luh. Disubané kidang nyuang nak luh. Sakondené ada banten madasar ban upakara yadnya tondén. Tondén sah seni madan makurenan. Mawinan wénten nak luh mara neked jumah, bo gaéné sayut panampi. Disubané lantas ada makalan-kalan. Tur maksad munahan kala, munahan mala, pang manadi Semara Jaya, Semara Ratih. Ida Déwata leluhur kar magarang, kar magarang, manumadi ka gumi. Disubané lantasan prasida leluhur manumadi. Yén kraosang indik uli di tengah basangé, boy. Suba kadampingin antuk ia I Catur Sanan. Uli di tengah basangé, boy, kadampingin I Lembana, I Labra, I Sugian, I Keratan. Suba lantas lekad dados manusa. Ditu lantasan ada I Mukair, I Jelabir, I Selabir, I Selair. Disubané lantas moksa. Ditu menadi Sang Suratma, Sang Jogor Manik, Sang Dorakala, Sang Mahakala. Nah, to mawinan pang prasida Déwagung ngemolihang pianak sané putra suputra bakal nglantur ngrajeg gumi driki ring Puri Kerokak Timbul Sukawati. Dah, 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 dah. Mapan galah sampun panumaya. Bapa bakal munggah ring balé pawedan. Jani cening lantas dapdap para panjaké. Mawinan panjaké punika pinaka lima batis. Ané ajak ngremponin karyané. Kascarya. Jani-jani, cang dadi prajuru. Hah? Juru arah. Orin kemu arah, orin mai arah. Tapi sing kéngkén. Icang jani ané ngatur gaé onyangé. Di peranten jeg sing dang pragat gaé, cang aé. Cun ujuk taring sing bisa cang sing aé. Né dekorasi nyén aé né. Nyén aé dekorasi dé. Cang masih ngaé. Angkal cang terkenal demen ngaé-ngaé. Né jani lakar ngraosang. Ida bakal madeg nata. Cang jani inget dugasé makurenan pidan. Uli melewati beberapa proses. Anaké ngadénang proses pacaran yang matunang batu bah. Jeg melén. Melén. Dugas sang pidan pacaran. Pacaran. Membaca sifat satu sama lain. Begitu lantas mara ya matunangan, matuangan. Oh. Disubané lantas ditu mara cang kawin. Ditu ada buka kekawiné, ada guru lagu, ada bawak, ada lantang, ada teguh, ada bawak. Subané kéto mara cang ngantén. Di nganténé, bo. Apa mawinan ngantén? Anté, maranté cang jani. Inget bané. Yén bajak cara jani maranté, bedik matindakné batis kring kéto munyi telepon aja kedang aja masak. Tapi sing kéngkén. Cang jani bersyukur mawinan jeliang ati. Ningalin para panjaké sami mapobiaké. Ngiring kadi pamargan Ida Dwagung bakal madeg nata driki. Nah, né jani mapan Ida Sang Mraga Luwih sampun munggah ring balé pawedan. Panjaké sami sampun sayaga. Pawiwahané sampun pacang mamargi. Nah, né jani kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, Santi, Santi. Om. Triyo. Pasti juang di bawah. Ya.